ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. TPF long live. Long live, long live. TPF long live. Long live, long live. PK madam long live. Long live, long live. PK madam long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. INPT long live. Long live, long live. INPT long live. Long live, long live. Thansa Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. TPF long live. Long live, long live. PK madam long live. Long live, long live. INPT long live. Long live, long live. INPT long live. Long live, long live. Thansa Motha long live. Long live, long live. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Long live, long live. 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 Long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! TPF long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! INPT long live! Long live, long live! TPF long live! Long live, long live! Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Ma khainai, ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Hai, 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 hai. Hai, hai, hai. Motha long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. PK madam long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. INPT long live. Long live, long live. Thansa Motha long live. Long live, long live. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk. Live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Thansa Motha long live. Long live, long live. Para para Bubagra. Bubagra, Bubagra. Kami kami Bubagra. Bubagra, Bubagra. Bubagra, Bubagra. Bubagra, Bubagra. Bubagra, Bubagra. O takhukrok phaibai de. Phaibai de, phaibai de. O bukhuk song phaibai de. Phaibai de, phaibai de. O takhuk song phaibai de. Phaibai de, phaibai de. O bukhuk song phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Thansa Motha long live. Long live, long live. TPF Tipra Motha INPT long live. Long live, long live. Thansa Motha long live. Long live, long live. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra TPF INPT long live. Long live, long live. Thansa Motha long live. Long live, long live. Bubagra ki. Jai. Bubagra ki. Jai. PK madam ki. Jai. Sushil Kumar Jamatia, yang phadi yango. Kumar Jamatia, Rajesh Jamatia, Sorol Jamatia, Nikhil Jamatia, Biswahari Jamatia, Surajit, Rajendra Debbarma, Rolo Jamatia, Arun Jamatia, Govinda Jamatia, Kobita Jamatia, Kobita Jamatia, Buddha Debbarma, Buddha Debbarma, da Buddha sakhna bwla, phaidi bwla, phaidi. Sunil Debbarma, Sunil, Ar tai sini yang tongnai Thago Sal, bo maya phal moro yang bacha phaidi. O kosa nije tongnai. Thago yang phaidi. Sanjit Debbarma, Jiten Debbarma, Sunil Debbarma, Seleng Kumar Jamatia, Phutu Jamatia, Pradip Kumar Jamatia, Mohanto Jamatia. Jiten Debbarma, bo Jambrinda. Oh, Jiten, Sanjit make? Acha, thik ase. Tabuk sini jora program ni. Phari ke joto ni ukologo thanglaiano. Joto asugwi tongnai rok bono ukologo thanglai si tongkhe. Joto ni bwskango thanglai di. Ayang, ayang, ayang nangjak mani tei buthung mani. Buthung mani, tama bo. Joto mothang borok buthung mani ha. Jotono. Joto kakala kai. Yang ni borok yor tei. Tipra Motha ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. TPF long live. PK madam long live. TPF long live. PK madam long live. Bubagra long live. Tipra Motha long live. Bubagra long live. Tipra Motha long live. PK madam long live. TPF long live. Chwng Koliram kami, Amtoli Golaghati constituency kalaio, mo Dewan Bazar, Dewan Hati hwno. O parao Tipra Motha, TPF tei INPT no hamjagwi borok bongno bwkha tongmaliya, borok chwngno call khaikha. Chini parao 25 families oro join khainai Tipra Motha o membership nanai. Member hwnkhe, total member hwnkhe family hwnkhe 25 nos, hwnkha hwnkhe total membership hwnkha hwnkhe borok hwnkha hwnkhe 120 jona. Family hwnkhe 25, 120. Member hwnkhe 120, 120 jona. Hinkhe chwng belai kheno hambai ma rwo, bishes khainai chini bubagra PK madam tai chini INPT ni aborokno, borokno bo hambai ma rwo. Tai bishes khai hambai rwo o jaga tini je phai manjaknai tai chini chobano borok naiwi hambai chini bai dada song kaka song chini chobano nugwi borok khao tongmaliya tini Tipra Motha tai bubagra tai TPF bai kwrwngnani hwnwi borok chwngno tini ringwi borokni bosong twi khe chwng tini phaikha oro Tipra Motha tai TPF ni hwnwi borokno chwng join khaikha. Hambai. Bo dol ni agi tongmani, bo dol tongo? Dol to, chwng to Tipra Motha to kuno dol chwng mention khaiya tabuk bo, bo dol ni phai. Tamni hwnmale dophano hamjaknai to democracy country o kwbangma bodol tongo. Bo bodol ni phai abo to chwng bo cherjakya. Tamo hwnkhe dopha thansa khaina thangtini chwng bodol no nailai tongya. Dophani samung khainai khe chwng bodol no naiwi tongya. Boni bagwi chwng bodol ni no chwng mention khaiya, swngjakya. Thik. Hambai. O jaga 25 families, total 125 members, family members. Mane bo samung no eba bo slogan no hamjagwi phaikha tini, sabono hamjagwi phaikha? Bubagra no hamjagwi borok phaio, bubagra ni thansa no hamjagwi borok tini chwngbai joining khai phaio. Thansa Motha. Thansa Motha. Agi je Mothao tongmani ba je bodolo tongmani kuno borokni allegation da tong, complain da tong? Omole tabuk jora kole kuno complain da tong kwrwi ya ble? Kwrwi, kwrwi. Public ni abo tongo, public ni borok interest twi nai no borok tini bubagra no hamjagwi, hamjagwi phaio. Tamo bumung nini? Sade. Ani Misturani Jamatia. Para khe? Kolira. Agi bo dol khaimani ba bo dol bai hamjagwi tongmani? Agi bo tam dol hamjagwi je bui tongo, jaga ma tongkha. Tabuk khe o dolo phaimani sabono hamjagwi phaikha ba tamno hamjagwi? Bubagrano hamjagwi phaikha. Bubagra long live! Long live, long live! Para chukti da norok phaikha tini? Bwswk poribar tong norokni para o? 125 poribar. Member phaikha ta? Member phaikha ta. Panchayat ni bumung khe tamo? Lokhon Debbarma. Dol to TPF ni se. Belai hambai ma rwo, tini join khlainai o Koliram para, Dewan Bazar hati. O jaga o actually ani nok bo gana no, hai phano agi bibinno songothono, bibinno democracy country ba bebakno jaga samung khai tongo. Tini o jaga o YouTube, social media o nukmani yagulo khudno o parani borokno hamjagwi nai TPF ebong Tipra Motha Bubagrani ideology no hamjagwi nai borok tini agwi phaikha. Asa khaio, teibo agwi phainai, teibo report manjak mohai, samungni bagwi nai borok tini bebak phaimaliya. Hai phano, 25 poribar 120 jona tini o jaga o joining khlai. Tamo allegation tong ba tamo complain tong borok? Borokni kuno complain kwrwi. Bodol kwcham tangwi yakarkha. Thangsani. Actually, thangsani je awaz. Chini bishes khlai kungthai barong bagwi mo kaisa chini bwskangni bagwi nai imang, yoknani imang, obono nuhwi nai borok jotono chini agugwi phai. Hambai. Siklarok tabuk je wngwi utsaho khai bwskango agugwi phai tongo. Bwskang salo chini manthairok chwng asa khaio manbainai chwng. Jeswk dati manswk chwng manbainai. Tai ang koyo o program ni bisingtwi Da Buddha o para ganaguni teibo actively chwngbai phainani bagwi phaibaithu. Tabuk sara Tripura o sobse actively samung khai tongnai hwnkhe Amtoli Gulagati. Bono belai hambai. Ang borokni meeting o i swkango borok ringo ano phaimaya ang belai nakar sano. Karon ki borok hai actively samung khai tongnai Buddha, Khatung, Sudhir, Suraj, chini Tipra Mothani belai hambai, bono belai hambai rwo ang. Bisi to jora nai ang kok samani, ang oro nani kok pai ri sini, belai hambai. Chini bwskango chini sara Tripura rajyo gurine chwng thangsani samung khai tongo, chini tei Sipahijala district o naikolwi tongo, chini Da Khatung bo tabuk message rwnai. Bagwi phaijak TPF ni netribrindo, tei bishesh khlai hambai ma rwo chini o pandani sobhapoti, chini se okra chakra kuk chini chuchu ni soman hai borom gwnang Jogendra Jamatia. Hani hamjakma chibai yaphurwi khub short speech no risinai jora NRC. Mung bai ang bai tongna hwnwi ongkhorwi phainani tabuk swmai tangwi motha khai ongkhorwi phaikha. Somosto kisu nini pot sor jolanjoli rwui yakarwi phaiwi, sacrifice khaiwi, bebak yakarwi phaiwi, dophani bagwi agogwi phainai o bubagra je soyong chini bubagra Maharaj Pradyot Kishore Debbarma agogwi phaimano awaj khlaiwi phainani bagwi je motha khaui chongkha, o mothani bumung wngkha Tipra. Tam Tipra ni hino. Tripura ni ortho tongo. Tipra hwnkhe tam saiman? Tripura Indigenous Progressive Regional Alliance. Bini ortho se buji naikhe. Tripura Indigenous Progressive Regional Alliance. Je regional khai tongnai rok nijini ancholikota batno naharwi borok dophano twiwi jekunu khe borok bosongno twiwi movement khai tongnai rokno jotono thansa khaina muchungo. Bini bumung se Tipra Progressive Regional Alliance. A moksos bini muchungmani, bini ideology, bini principle no naharwi jara khwnai tongnai rok, ki satro jubok, ki kormochari, ki boyosko wngthung, ki sikla jubok wngthung, je pori tongnai phataro tongnai wngthung, jotono khao bwkhao habwi bwkhao khatungma manwi nogo yuk yuk wng tongmaya wngwi ma ongkhoro tabuk. Tamoni bubagrano respond ya tonglai ba? Chwng ba onek political onek experience wngkha, politically we have been, chwng onek kisu tukra tukra wngkha. Rajnitik bai ba already fed up wngjak chwng. Tei bubagrano chwng, chwngno lead khainai kaham kwrwi bai, chwngno netritwo rwnai kaham kwrwi bai. Yang jokhon khomota pai power o thangkha hwnkhe no, netritwo abo rwui samal limi wngwi, sangothonik bai bo samal limi wngwi, chwng tamo? Chwng dol bailai thang thango. Dabi khe kaham kaham khailaio. Kintu jokhon khomota phaio mo thango, netritwo samal limi wngwi nok bai thango. Tamni bagwi? Chini borok rok wngkha financially not sound. Chini borok rok financially sound kwrwi. Rang puisa hadijak hwnkhe kobor chawi adorsho ideology sobse jolandoloi kwmai thang paidi. Abtwi khe nukjagwi tongo tabuk. Bubagrano soyong bini rang khibise, bini pocket ni rang khibise, during this lockdown period o, pandemic period o, bahut borok no bo chubakha, bahut borok Hyderabad, Delhi, Bombay, Maharashtra, Shillong, Guwahati ni borok phaimaya rok no standard worker, standard student no tubui rikha. Tai tamo, but sorkar ni rule no tamo? Sorkar ni rule bo nukha ble? Ang bumung kai saliya, je borok standard student worker rok gari reserve khlaiwi phaikha, Charaibari phai gari kwlai tong phaikha, puila khe gari bebosta khainani sapo, olo phone khainamano switch off. Chini takhuk Runel Debbarma, raja ni yagra yak samung tang tongnai rok, hoja matha media ma thuya ma chaya khlaiwi gari bebosta khlai bus reserve khlai ma rohoro. Noi Agartala phaise bongni gorji rogo, kebo Amarpur rogo, kebo Udaipur rogo gari bebosta khai ma rohoro. Nwng sorkaro tongnai, ha hamjaknai, jati hamjaknai, jatini bagwi salo sesa ha chanai rok, nwng buro kwmai thangkha, nwng buro tong aphuru. Abo se proshno. Borok tai sai bujok manya, nwng bono sikiriwano, bono buna phu, tokna phu, boni gari swbai riyano, boni nok swbai riyano, boni nok sikiri sokra khlaiyano, nwng khna meeting ongkhorwi naidi, nwng regama tonglak, abo bai narwk manya. 25ta bosor CPM o naikhe tonwi no, chwngno abo khe kwcharwi tonmani, abo pura ses khlaiwi nwng narwk de mansi. Nwng narwk de mansi. Ei somosto ta oro kwbangma pore BA pass, MA pass, engineer porinai tongo oro. Oro ni kok sai lab kwrwi, PhD, doctorate degree rok kutung tongo oro. Khub qualified bororok, potential bororok oro phai, tini oro phai, phaio. Tamni bagwi khe bubagrano hamjago. Bubagrano hamjago ektal karon. Bo borokno hamjago, bo chini bubagra. A hamjakma bai se phai. Nini rega bai kwchari narwkmani hai da, 180 taka bai. 180 taka bai kwchari to tongoro. To tong thani oro, 180 taka bai. To chaya, chwng regani bagwi chwng mwthangmani lamano twi se chwng nang agogwi pai. Politically we have been divided into various group hai se. Chwng various group to chwng various tukra tukra wnglaikha. Manliya, chapnai kwrwi. Chapnai kwrwi, sabo chapnai ba? Yang bo sakang khe chini PK ma'am khe INPT no jol jago. Hwnkhe PK ma'am ba INPT no jol jago. Hwnkhe yang bo raja hinwi sakang khe khapilai yang tonglaio. Dolsa omo wnglai tonglaio. Kebsa chapnai kwrwi. Ken khe kotor, ken khe chikon, sabo kotor chikon chaplai malaiya. Bubagra tong ble. Bubagra hwnkha, bo saichung saichung aguk thangmano, thangmaya wngya. Bini jet pocket tongmano gari phalwi omo phalwi phano aguknai jatno. Haiphano bubagra ble bo, hani bubagra ble. Are go rajtontro paikha, gonotontro phaikha, thaimano chwngbo. Tabuk democracy country o for the people, of the people, by the people, democracy abo je borok kwbang bono rule khai, saimano. Tabuk joto democracy. Democracy phano nini rajtontro no sonman nai ni as a human being, as a intellectual person, nwng jodi nini dynasty no se sini hwnkhe, you are not an intellectual person, you are not a educated hai se. Am I right or wrong? Are bap re bap, nogo asugwi se Ramayan Mahabharat pori, sara pori, lekha pora porijak hai mone khe boroni raja, boroni phaisa kota bo, paijama kamo, hai hinai tonglai ble. 25 bosor bo boro ta. Bo boro tong 25 bosor. Tabuk chwng rega luti chama jora o khe chwng yang lum kisa misa chalaima jora khe bo phaisai chini borok bisingo tabuk bibranto khai, chwrai sikla rok nosto khai tongo hinwi sai tong bo. Abo tamo hwnna kok abo? Bubagra thansa naio, nwng ki satisfied de bortomani present ruling government no? Oro ki borok satisfied de? Nwng todi 100 jona samung tang jona 90 jona rega leader, tei 10 jona samung khainai. Abo ki bui nai tongya de? Nwng nai tongya de? O rega leader khainani bagwi da asa ha hu lengka lengtu khlai lama kasulaiwi chwngbo thambu thumbu warjagwi phaikha ble? Ha? I am one of them. Ang bo thambu thumbu warjagwi ang bo wngwi phaikha. Biyang thangkha tabuk. Biyang thangkha. Private resolution tubui aro kuno aro proceeding khe khaikha Bidhan Sabha o, jiri aro kisisa kok saka. Te saka aro, oro media bai tongo borok jotesto nai tongo. So saka, saya. Yang khe gan bai ako bai rwchaplai, Tipraland ni rwchaplai sara duniya feel khali. Khaide ang bo Tipraland hamjago, ang Tipraland birdiya, ang bo hamjago, ang bo sadin naio, ang bo sadin naio, I also want freedom. Kintu bahai khe mannai? Tamo agreement tong? Nini agreement bro? Agreement khaijak ni sabla bukhuk bai sao, buko agreement? Tamo ni salaikha? Kunu kwrwi. Yang Sunil Deodhar sai tongkha, BJP kabhi bhi Tipraland dene wala nahi hai. Abo ang do sa. Gini yang Tipra sai thaio. Borok bai unnayan development package abono twi si khailai. Kwrwi bwrwi. Je bo jaga tongsa tabuk. Tam hwnwi vote sanai tabuk. Tam hwnwi vote sanai. Aphuru to Kok Tipra ni kaisa ang channel nukha. O, 2017 ni July 10 tarik simi omo lama kasulai phuru. Tipraland maya no mankha hwnwi Hojagiri hai baji soklaiwi pon tok rathari chalaiwi putum patam saimalai liya bo dila. Hojagiri phuru aswk baji sokliya na Tipraland mankha hwnwi. Tak biyang tang Tipraland koto proka. Ha? Ang o kok sanai abo kubui kok hai se. Borokno aswk ta lem, borokno aswk thogwi, thokai rajniti khai lab kwrwi. Chwng a kok sana thangya. Je mannai dabi, bono se khai khlai. Maya khagwi maya jat rok abo wngya. Abo bahut bosor thana nongnai. Thei mano, chini ultimate demand a jaga no sogwi nai. Phiya ba nwng amo hai khe borokno thokai khaima chaya. Tabuk bubagrano se borok antojak tabuk dol pol khaiwi, borok Tipra Motha hin dol chabwi, borokno bibranto khai tongkha, sikla juborokno ekta bibranto khai tongkha hinwi prochar khai tongkha. Haya bwle, bubagra nwng IPFT no phaidi hinwi sa bwle, you are also invited. Are, you are also invited. Nwngbo nwngo, TSP no nwngo, Tipra hano nwngo phaide, bachana borok kok ye, jora chaita kheno bachalaino, chaira ta ko, 424 khlai kheno bachalaino. Tamo wngkha ba se, nwng tei kaisa kwnwi phano bacha di, bubagra abo swnai, bachana na se borok kok ya, chapjakna se kok. Bubagra hai kha kuar khub kom no chini borokni bisingo. Hai wngwi to chabwi maya bwle, bo kha kuar bagwi bo chapnani bagwi utuk na bwle, ken ken nasik sima lai bwle, bono bo hamya sa, bono ken ken kom kwrwi. Bini saka bini khana totok, bini saka bini khana totok. Kintu chwng a jagao thangya, chwngbo ang thansa naio. Tamo khe thangwi tongnai ba chwng Tiprasa, Tiprasa alka alka wnglai tongnai ba? Phaidi, kaisa milai salai khe kaham. Hamya ta sadi bubagra. Ja bini limited, bini je tongma bai, bini pocket ni je tongma bai se bakajago. Bo MLA buya, MDC. Ani gaon sabha ni chairman se bo dam kwrwi, ni Sindhu Kumar Jamatia sai tong ble. Raja boroni raja, bo ba ani gaon sabha ni chairman se bo dam kwrwi. Haikhe sai sata sa saya swngnai ba. Bo jaga tuni khe nini raja no. Nini no nwng si mani ya khe sabo mani nai. Nini no nwng sona ri ya nwng si sonman ri ya khe sabo sonman nai, wansa no sonman nai. Wansa rok mukhang bo si kwrak maka pwrak ta klai bini yakung tola khulumo. Maharaj hwnwi. Nini borok hwnkhe apti bo siya, kunu bo siya. Ulta nwng se hamya sai tongo khe. Nini jati, nini mothani, nini dophani kotorno borom rwna nwng riya khe sabo rwnai ba? Sabo rwnai ba bo wansa de rwnai? Bo ba bono se bandar dol thwng tongo, bono se ulta. Uwa Nagorik Suraksha Moncho hai. Abo hai khe de chwng thik khainai ba. Kajai bubagra soyong nongkhorwi phaikha. Chini oro borok, borokno mwthangnani bagwi Ishwar twi soyong, Ishwar bai baksa to bubagra tongya. Ishwar twi soyong Jisu Khristo achai phaima hai. Bubagra bo chala chabai nwngno nwngmaya. Ari bini tamo obab tongba. Bo tamo oro bejal khe nwng ang bai kutukjak oro bejal khai bui bui bengaijak tongna khlai ba. Bo tangwi ongkhorwi phaikha abo se uansuk di. Human being khe uansuk di. Nailai khebo bebak no, kwchak bo naikha, kuphur bo naikha, kosom bo naikha. Ha? Nwng pura thakjak, jati no hamjaknai thakjak hinwi rohoi bo naikha. Tamo wngkha ba? Kunu khaimaya hwnkhe chwng tabuk bwskango bubagra no waisa nailiya. Tamo hwn kaki song dada song dadu song. Haiya da kok? Chwng bubagra no waisa naiyani. Bo bujaga twlangnai. Samajik protisthan ni tonwi ta. Ebong gonotontro ni thwng kwrwng jaga twlangma jaga rok twlangnai. Chwng bini logi tonglaiyani hai se. Aboni bagwi se chwng omo khaio. Jatini bagwi chini dophani borokno chwng oro kutukna phaiya. Dophano hamjak thangkhe hamjagwi se tongdi. Tangwi abo miya rok abo hai musuk sikok manjakma hai khe aswk da scooty rogo lathi rwma rok nugo khub khairo miya horo mutur thangliya. Bo tamo operate khaijak khe ba? Hoito bithi paina rok pho phaijak khna. Siya pho bujo bujo huli ta. Tamo aswk scooty ba abo hai khajak khajak thangwi wak jemon thangwi omo kaphigiri ma hai nukha bwla khub khairokma chingcha. Bujo bujo hudi. Bondo kha nwng thik ase Tipraland ni kaham kok. Borok busiya masa musu. Khainai bo sabo khaijaknai no thabo. Abo chwng bai chwng abo belai lachi lama khlai. Abo social media o joto borok no nugo abo. Onek bad comment phaio. Chwng bai chwng ma hamjak lainai, hamjak yang mani chwng kwrwi tongo. Kisi chapon thansa wng thangkhe onek kichu khai mano. Kintu thansa no sabo chapnai, bubagra chapnai, bubagra no hamya sai tongkho. Borok no phaijak tongkho, 25 bosor nwng borok tong. Sajak tong thangkhe 25 din nai, 29 din nai, Shillong Guwahati tongwi o. Borok tam poito sai man, hai dophra sai tongo. Kintu nwng jesa phano sai tongo, businai busiya khe tiyar wngwi nogo ready wng tongkha. Nwng tai sana nangliya. Nini jaga bo tangliya, nini omo bo tangliya, nwng tai ma chaya ma phaiya jabla 25-30 bosor chini borok bo. CPM amolo bo thwngjago. Tamo oro suddo duk khai sakijak sorkar phaima jaga bo oro bo thwngjago. Tai bwswk thwngjana ba thwngjagwi loi singkha. Aboni bagwi borok rok tabuk prostut, ki chhatro, ki kormochari, ki jubok, joto se bura buri se bubagrani bumung khna khe joto se kha kwlwi se si phaio, kha kamwi si phaio. Chwng hai si dukhu nangwi tongwi bubagra songna aswk sak nangya omo khai khaijakmani. Kajei tini TPF bo agugwi phaikha, INPT bo agugwi phaikha, Tipra bo chwng tabuk jotono kwbak laijak. Omo tamo thansa mano chajak yang no bora. Tamo borok thansa lai khe bo tamo aborok se sai tongo prochar khai. Thansa lai ma rok chajak ya. Phaikhe romwi buna phu, tongna phu. Tam kok rok abo. Tam bini bohok bondok chajak no se kepajak no naima kok hai se bla bo. Are nwng chai tong de kwpal. Nini bohok bondok ni sepaya. Abo bai nini jaga sogwiya. Nini a len len hwnba ta block seklaio, omok seklaio, rega seklaio, omok seklaio. A jaga kwrwi khe hai. Bo jaga tong Tripura rajyoni obostha, tabo rajniti obostha jotono sai mano. Jotono sai mano. Chini Sipaijala district o tabuk tam hwnwi sanani ma hai. Bubagra phai jodi, chwngno jodi omo khe bo phai jodi press meet khai rwkha hwnkhe, bahai khe borok kwagwi phinaro join rwna hai nai. Ang tini guarantee ri challenge ri sao, chunoti ri sao, bahai khe borok chini oro membership na phai, nai nai di hai si borok. Karon nwng jesa phano hui tongdi, nwng jesa phano omo tongdi, nini amono chwng tei saimana baki kwrwi kha. Tai saimana baki kwrwi kha. Nwng tam hwnwi sai tong, tam wng tong. Boro sogwi no 31 mas kai thangkha. Tei koi mas tongsi? Ha? 60 mas o 5 bosor wngna bla? Ogo logo. 60 mas o 5 mas wngna bla? 5 bosor wngna bla? 31 mas thangkha. Hwnkhe tei koi mas tongsi ba? Buko goro goro chakri nai. Chakri tongmo se kwrai tongo. Chakri kho. SP bujujon ni 1100 bwswng twlangna ba abo tei thwilai abo, emon obosta abo. Beton buro tong, tamo wngnai, tamo soknai abo saimaya, bwswk jon beton manai. 5-6 hajar da manai, 7 hajar da manai. Boko boro, chini borok no boro kormo songsthan wngnai, tamo wngnai. Ei je mosto tamo sikla sikla BA MA pass khai bai engineering doctorate painai rok, bongni bobisot buro wngnai tabuk bo sorkar no chwngnai la, bongni bobisot tamo wngnai. Nwng no tini thik ang duk jugo wngkha tabuk mobile thwngwi simi nogo habwi ta tongdi. Ongkhorwi phaidi tabuk. O Motha thansa wngma jagao. Nini somoi no borbad ta khaidi. Buma buphani manwi kumun chai simi phone thwngwi simi somoi nosto ta khaidi. Ongkhorwi phaidi Tipra Motha o samung tang phaidi. Chwng thansa ni lama jaga phaidi. Haikhe tongni lama kwrwi, chwng kuno lama maya, nini bobisot kwrwi, career kwrwi. Kuno jaga ha sep sobugo nwng sebok khamra phano lama kwrwi. Ma mano ba manya. Lokho lokho koti koti rang phai phai pori bwsa bwtwi ni pori tiphaimani rabat bwtwi o. thumui yagwi phalwi, rubber sheet phalwi pori rwjakmani. Bo jaga da na? Tamo bongni tamo nok, imang tam bongni naharmung tam tongma? Tamo naharmung tong? Kichu kwrwi. Tamo hwnwi buj sanai borok? Tamo rwphani buj sanai borok? Bwskang ADC chongmani phai khe tamo hwnwi sanai? Tipraland rwna hwnwi gosi hwnwi sai sapi rwnai? Na tamo hwnwi sanai sadi? Nwng BJP no tamo hwnwi sanai no? Tamo ham khaikha? Lockdown, lockdown hwnwi tabo haikhe pai thangkha. Tamo samung kaham khai kuno maya khoble. Lama ba agini lama ha kuthuk kathak ba kuthuk kathak no. Je agi purbe sorkar je khai lama aswk chiko. Tamo wngkha khaba kuno maya ble. Kuno rwya khobla bo. Tamo hwnwi sanai? Tei bwswk naiya tongba jotono buchijak. Kajai ang bisi kok lok rwliya. Thansa jokhon chinno nawi thansani omo kok message sawi jokhon bubagra chengkha, abono naharwi jotono phainai. Chwng tini oro message oro para kaisa borok khwnai tongmaliya. Noita maso bubagrani je samung activities nugwi borok YouTube rok nai ble tongmaliya. Phaidi sinaro phai Tipra Mothani kok sapaidi, kokni kok message khwna rwphaidi. Awareness program khaipaidi, sosetonota program khaipaidi. Chwng ma khaikya. Chwng daily se program tongo. Daily hai oro ma khaikra kha. Tamo borok yogo tong borok mani siya diba? Borok khe rajani proja, rajani bongso poriya diba? Raja aswk samung khai tongwi, raja aswk khairokjagwi, nini ani bagwi samung tang tongo, borok khe khwnaya diba? Khwna bo tongmaya bo muni subo. Phai bongno tini program khaini chwng hothat khe ma phailaikha. O parani borok jotono tabuk Tipra Mothani bagwi jotono hamjaklai oro tini samil wngnai. Ang tei bisi kok rwliya, aswk sainani kok pairikha, jotono hambai, Tipra TPF long live, bubagra ayuk loktung.